L'école venait de fermer ses portes pour les grandes vacances d'été. Dans la cour, 3 meilleures amies, Zoé, Adam et Lina, couraient et riaient, le cœur léger. Les vacances commencent enfin. On doit vivre une aventure incroyable cette année. C'est alors qu'un vent chaud se mit à souffler, et une petite luciole dorée apparut, tourbillonnant autour d'eux comme pour les inviter à un jeu. Elle semblait vouloir leur montrer quelque chose. On dirait qu'elle veut qu'on la suive. Les 3 amis échangèrent un regard complice. Sans hésiter, ils se lancèrent à la poursuite de la petite lumière dansante. La luciole les guida à travers un sentier qu'ils n'avaient jamais remarqué auparavant, un chemin dissimulé par des buissons fleuris. Au bout, une vision à couper le souffle les attendait, une plage magnifique, cachée derrière d'imposants rochers. Le sable y était si fin et doré qu'il scintillait sous le soleil. L'eau, d'un turquoise éclatant, invitait à la baignade. Mais ce n'était pas tout. Quelque chose d'extraordinaire se produisait. Les vagues. Elles chantaient. Oui, vous avez bien entendu, elle chantait une mélodie douce et apaisante, comme une berceuse que murmurerait l'océan. C'est impossible. Les vagues ne chantent pas normalement. Alors que les enfants restaient bouche bée, la luciole voleta jusqu'à la surface de l'eau et s'y posa délicatement. Aussitôt, les vagues s'écartèrent comme un rideau, révélant un coquillage géant aux reflets nacrés. En s'approchant, le coquillage s'illumina doucement, et une voix douce résonna dans l'air. Bienvenue, jeunes voyageurs. Vous êtes sur la plage des rêves d'été. Intrigués et excités, les enfants tendirent la main et touchèrent la surface lisse du coquillage. En un instant, pouf, une bulle de lumière iridescente les enveloppa et les souleva doucement dans les airs, les emportant au-dessus de la mer scintillante. Le spectacle était magique. Ils virent des poissons lumineux sauter hors de l'eau en dessinant des arcs-en-ciel. Des tortues de mer géantes faire la course dans les courants marins et même un dauphin d'un bleu saphir s'élever et voler quelques secondes au-dessus de l'océan. C'est le plus bel été de ma vie, s'exclama Zoé, les yeux brillants d'émerveillement. Après ce vol féerique, la bulle les déposa en douceur sur une petite île qui semblait flotter sur l'eau. L'île était encore plus surprenante. Le sable changeait de couleur à chaque pas qu'il faisait, rose poudré, bleu azur, vert émeraude, argent étincelant. Et chaque couleur leur conférait un pouvoir magique. Quand un marcha sur le sable bleu, elle s'écria « Oh, je peux entendre les baleines qui chantent au loin ». Quand Adam posa le pied sur le sable vert, il se tourna vers les arbres et dit « Je comprends ce que disent les oiseaux ». Et quand Lina foula le sable rose, elle tendit les mains et s'émerveilla. « Regardez, je peux faire pousser des fleurs instantanément ». Les 3 amis passèrent des heures à s'amuser. Ils créèrent un jardin flottant aux 1000 couleurs, discutèrent avec des perroquets savants et rirent aux éclats comme jamais auparavant. Mais soudain, la petite luciole dorée réapparut, clignotant cette fois-ci de manière rapide et insistante. « Je crois qu'elle dit que c'est l'heure de rentrer ». Un petit bateau fait de pure lumière apparut alors sur le rivage, les attendant. Tristes mais reconnaissants, les enfants y montèrent. L'embarcation glissa silencieusement sur l'eau, les ramenant vers la plage secrète. En arrivant, ils entendirent une dernière fois le chant mélodieux des vagues, puis tout redevint calme, normal. La plage avait retrouvé son apparence ordinaire. La luciole se posa une dernière fois dans le creux de leurs mains réunies, comme pour un adieu, puis s'éleva haut dans le ciel du crépuscule. Une voix douce murmura dans la brise, « Revenez quand vos cœurs auront encore besoin de magie ». Zoé, Adam et Lina se sourirent. Ils savaient que personne ne les croirait s'ils racontaient leur aventure, mais cela n'avait aucune importance. Car ils détenaient désormais un merveilleux secret, l'été n'est pas seulement une saison, c'est un monde magique qui attend d'être découvert. Le cœur rempli de souvenirs enchantés, ils se mirent à courir vers le soleil couchant, déjà prêts pour les prochaines aventures que la vie leur réserverait. Quelques jours après leur aventure incroyable, alors que Zoé, Adam et Lina dormaient paisiblement, quelque chose d'étrange se produisit. Dehors, les étoiles se mirent à bouger, à scintiller, puis à tournoyer comme un immense tourbillon de lumière. Soudain, une lueur dorée traversa la fenêtre de Zoé. C'était elle, la luciole magique. Elle était revenue et clignota 3 fois. Zoé s'assit d'un bond dans son lit. « Les amis, réveillez-vous, quelque chose nous appelle ». En quelques minutes à peine, les 3 enfants se retrouvèrent dehors, les yeux émerveillés, fixés vers le ciel. La luciole s'envola doucement, les invitant à la suivre. Sans hésiter, ils se lancèrent à sa poursuite. La petite lumière les guida jusqu'au même chemin secret qu'ils connaissaient déjà. Mais cette fois, en arrivant sur la plage, tout était différent. Le sable, habituellement doré, était devenu argenté, et les vagues ne chantaient plus. Elles murmuraient, comme un appel à l'aide. « Quelque chose ne va pas », dit Adam, soudain inquiet. Le grand coquillage magique apparut devant eux, mais sa lumière était faible, presque éteinte. Une voix douce et fatiguée résonna enfin. « La magie de la plage des rêves s'affaiblit. Seul votre cœur peut la rallumer. » Les 3 amis s'approchèrent, le cœur battant. Le coquillage s'ouvrit alors lentement, libérant 3 petites flammes colorées, une bleue, une rose et une verte. « Zoé, Adam, Lina. Vous avez éveillé ses pouvoirs.
À présent, vous devez les unir. Chacun des enfants toucha une flamme. Instantanément, elles pénétrèrent leur cœur comme une douce vague de chaleur. Autour d'eux, la plage se transforma, le ciel devint violet, des milliers de lucioles apparurent, et la mer se mit à scintiller de mille feux. Mais un vent sombre se leva soudainement, et un rocher prit la forme d'un visage triste. « Je suis le gardien des saisons, dit-il d'une voix grave. Sans votre aide, l'été risque de s'endormir trop tôt, et toute la magie avec lui. Pour sauver l'été, une seule épreuve les attendait. Montrer une force qui n'appartient qu'aux amis véritables. L'unité. » Le sol s'ouvrit doucement, révélant un pont de lumière flottant au-dessus de la mer. Mais chaque fois qu'un enfant posait le pied dessus, le pont vacillait dangereusement. Lina, un peu tremblante, murmura « Je crois qu'on doit avancer en même temps. » Alors, ils se donnèrent la main, inspirèrent profondément et firent un pas ensemble. Cette fois, le pont devint solide, brillant d'une lumière éclatante. Au bout du chemin se trouvait une grande sphère lumineuse. Les enfants posèrent leurs mains dessus. Les couleurs bleues, roses et verts se mirent à tourbillonner frénétiquement. Puis, boum, une puissante onde de magie pure se répandit sur toute la plage. En un instant, la plage retrouva toute sa beauté. Les vagues se remirent à chanter, le sable redevint doré, et au loin, les îles flottantes réapparurent dans le ciel. Le gardien des saisons s'inclina devant eux. « Vous avez ravivé l'été, tant que vous resterez unis. La magie ne s'éteindra jamais. » La luciole d'or virevolta joyeusement autour d'eux, plus brillante que jamais. Elle dessina un petit cœur lumineux dans le ciel, avant de disparaître dans un dernier éclat d'or. « Je crois que l'été magique vient juste de commencer, » dit Zoé, émue. Les trois amis repartirent en courant sur la plage, riant aux éclats, prêts pour de nouvelles aventures. Et quelque part, dans le murmure des vagues, une voix douce chuchota « À bientôt, voyageurs des rêves. Merci d'avoir regardé cette nouvelle aventure. Si vous aussi vous croyez en la magie de l'amitié, n'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner pour ne pas manquer la suite. À très bientôt pour d'autres histoires.